hoiye. Asól mouzu ziyán asé, asól ziyán hotá asé duniyar mazé musolman loi, yían ibáye hoiyé de, macállah, jazakallahu khair. Añáráre acá didi, acá didi bácaibolla gura duniyaye. Kiyá? Añára zodi acá híyan no fai, acá híyan no fai, no faitam, gura koumor zin activist kualar iníyo átiyar dóritou. Iníyo laçi cúçar hotá hoitou. Ítara acá ukkó fadduwa, hétolla. Tóile gura duniyar kufere saádde, ítarar átor mazé laçi cúça aile, ítara yíanore Arkan Islamic State banaibó de. Ki? Arkan Doula Islamiya bonibó de. Kiyá iín koum ibár etó cót bosór, 150, 200, 250 bosór foijjonto zulumot tái baade. Añárar kaháni 1942 lóti no, 1884 lóti. Yá lóti mozlum. Yá lóti añárar gán Mokbuza Arkan. Muhtalla Arkan, al Muhtalla. Yá lóti añára gulamir mazé. Tóile etó bosór gulamit tái baade ítarar bútore, ítarattú din hári loi no fari. Ítarar bútore gura duniyar mazé min haisul koum, uggúa ijtimai tor uore hísab goille, ítarar bútore Kuran, ítarar bútore hádis, ítarar bútore dindar beci. Yían báfile gura duniya ende bekuf no, ítara saádde ítarare ehón átiyaror hotá dile, ejazot dile mottor, ítara dui dine mariyare beggúne mili yían Islamic State bonibó, ziyán niki añára no sai. Yá udda, eddúror mazé udda. Eddúror mazé udda zedin zine gorér, zeto cótkara fañs zone gorók, híine zedin kamiyabir korib korib zagói, Islamic Doula Islamiya Arkan bonibar hañsé hañsé zaile mottor gura Yurop beggúne miliyare, NGO óiti, Yurop Union óiti, baade OIC óiti, OIC híin to Amerika, híin to Yahud Nasarar dalal, OIC zibá hoó, híin óiye de Yahud Nasarar dalal. Íba musolmanor ettehad no, íba musolmanor ettehad e zamanar mazé accíl de, hér hotá ar mikká zargói. Tóile zedin hañsé hañsé za, ítara dekér de ki wakiyan to boni zaibó goi. Hedin ki goríbo? E folana, e dosana, e mong, o mong, e tungkin, tongkin, folana, kin, tin, zedún asé, zedún tarar Mogor, Bormar de Mogor cágirot ókkol asé, iín beggúnore kuñsai añsai loi, ítarare ekkán ekkán zimma di Arkanor mazé feçai, yíanore nakam goríbolla honnánore Islamic State ziyán asé, Doula Islamiya Arkan ziyán asé, ziyán hákikot añárattú ziyánor zorurot. Ziyán sára Bangladecór musolmanor hefazot nái, Arkanor musolmanor hefazot nái de nái, lekin mustakbilor mazé Bangladecór khitta ziyán Chittagong asé, yíano zaibói goi. Yían Greater Arkan banaibólla tará enti yían lóti, enti Manipur lóti, Nagaland, yían Arkan lóti, yían gura miliyare ítara ziyán Greater Mastermind asé, ítara ziyán planning asé Greater Arkanor. Yían Bangladecór kessú bái ende hoi fare. Bangladecór zin hókumot asé híine suk bon gorí táikke de ítara yó hoi fare. Ítara mane kessú fucálla buli nizam mari rei dibo. Tóile hédin ítarare Yuropottú aní Arkanor mazé bua gorai dibo goi zimmadari buli hoi. Tuáñrare hók di, zaiyum de hoikká añára freedomor uzu, free of Arkan. Free of Rakhine Arkan. Free of Burma Arkan. Arkan ziyánor mazé Mog no tákibo, ziyánor mazé giya no tákibo. Mogor hókumot no óibo, Bormar hókumot no óibo. Héndilla Arkan zedin boni zaibo goi, hédin uitará Yuropottú e folana dosana beggúnore matai, Yahud Nasara beggúnore dola gorí eçé aní zimma tuáñra hók logai, ítarar loi tuáñra boiyó. Ei Akmam Muttahedar mazé bua goraibo tarare loi, Mogor ar de Bormare loi. Bua gorai ar ítarare hók don hoi, hók or uzu sain gorí, ítarare bua gorai dibo goi, zendilla niki Folostinor mazé Mahmud Abbasore bua gorai diye. Hammase bút fai baade yó Hammasore hókumot goittó no de. Beaini héndilla añárar héçe yó zedin azadi korib korib óibo, hédin utarare Hammas banai felibo, utarare PLO banaiyare, Al Fatah banaiyare, Mahmud Abbas dol, utara, Mahmud Abbas dol híte ki? Híte Yahudir agent. Híte World Bank or giya accíl, zimmadar accíl Europe or mazé. Ín beggún héndilla héndilla ín basi basi tará raké. Kessú dana ókkol raké basi basi wokto mozin hazot aile lagaibólla. Yá yó añárar híno asé, ehón nam loile kobol az wokto óibo, beggún asé dehótto, sokol hín beggún dana basi basi raikké de. Hotún amma itará age kurbani dok né, kurbani dhake dhake fol faibar hañsa hañsi óile mottor itaráre use goríyum. Itaráre loi zaiyóre fol híyanor girós banai diyum. Azadir uzu no, hukukor uzu loi zaiyóre girós banai diyum, híyar odode guri gari koumore gulam banaibar. Hondilla shair, uggwá shair hoódde, Allama Iqbale hoódde, شاعر بھی ہیں پیدا، علما بھی، حکما بھی۔ شاعر بھی ہیں پیدا، علما بھی، حکما بھی، خالی نہیں قوموں کی غلامی کا زمانہ۔ Ín beggún shair ó asé, dhoóñr dhoóñr hákim ókkol, hikmot wala buzunor manúic ó asé, dhoóñr dhoóñr danishwar ókkol asé. Tar baade yó koumor gulami, koum gulam kella táigiyé. Itarar tawil zamana saile gulamittú háli nai. Háli, شاعر بھی ہیں پیدا، علما بھی، حکما بھی، خالی نہیں قوموں کی غلامی کا زمانہ۔ Kiyólla? کرتے ہیں, ín fora likká ziín asé, ziíne gulamir mazé fonná foijjé, gulamir mazé forban coiccé, gulamir sobok faiyé, gulami keéngorí goré dé, yían cíkké dé. Híyanolla ki goré, ítara noiya nosol generation ziín aiyé, new generation ore ki buzá dé, jil jadid ore ki buzá dé saá dé, کرتے ہیں غلاموں کو غلامی پہ رضامند، کرتے ہیں غلاموں کو غلامی پہ رضامند، تاویل مسائل کو بناتے ہیں بہانہ۔ Ikká ikká tawil gorí, añára ín gorí no farir, ín gorí no farir, ín hoi, keéngorí koumore abbar gulamir mazé lamaibó, gulami keéngorí cúndor gorí goríbo, itar théng keéngorí sibibi, akar, itar keéngorí gulami gorí, itar hókum keéngorí manibi, híyanor uore sobok beggún. Ar noóile só, añáráre aijjó foijjonto hudúne hoó dé, añára Borma hotá no cíki dé hétolla, añár kilip ekká gorí lamba ói zargói, malic, sorry. Añára Borma hotá no cíki dé hétolla añára duk faijjí dé. Yáni añára gulamir hók sói gorí ada gorí no fari, yíanolla bóli añárar hálot aijja ibá dé. Héen hoitó saá diya. کرتے ہیں غلاموں کو غلامی پہ رضامند، تاویل مسائل کو بناتے ہیں بہانہ۔ Añára kiyólla Borma hotá cíki dé, Borma hotá cíki dé ítara hók hoddúr ada gorí faijjé, ítara decót tái faijjé né? No fare. Ítarattú age táka foijjé. Ze zeddúr beci cíkke, hítattú age táka foijjé. Ze zeddúr beci cíkke, híte heddúr gulam beci boinné, híte dhoóñr tabbe boinné. Híte aijjó foijjonto baár decót zai baade híte gulamittú neli no farer. Hítattú fisóttú Bormar flag loiyaré, Bormar bouta loiyaré video gora forer. Córmor hotá. Añára Bormar bouta loi no, añára Arkanor bouta loi gora forer añárattú. We are Arkanis. We are not Burmese. Acá gorí buzí faijjó bóli. Hotá lamba ói giyé. Sorry. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.